Шъуипчэдыжьышӏу! Непэ спортым, дзюдом ягугъу тшӏыщт. Ащ пае тизэдэгущыӏэгъу къедгъэблэгъагъ дзюдомкӏэ тренерэу Мерэм Саидэ. Саид, адыгэ бзылъфыгъэ спортым, етӏани ар бэнэн спорт лъэпкъым пылъэу зызэхахкӏэ цӏыфхэм агъэшӏагъоу, шъыпкъэу пӏощтмэ, джыри ащ тесагъэп. Сыдэущтэу дзюдо къыхэпхи, ащ зыфэбгъэсэнэу тренерэуи ухъугъа? Шъуимафэ шӏу. Тицӏыкӏугъэ щегъэжьагъэу тятэ нахь спортым тыфигъэзагъэу тшынахьыкӏэрэ щытыгъ. Тшынахьыкӏэ тӏэкӏу нахь футболрэ боксрэ нахь ыгу рихьыгъ, сэ тӏэкӏу легкий атлетикэм нахь сыфэщэгъэ. Етӏанэ Сочи тыкъызекӏыжьым, Мыекъуапэ тыкъызэкӏожьым, сян... Сочи шъудэсыгъ Сочи шъуиунагъокӏэ? тыдэсыгъ, ары. Етӏанэ мамэ спорт школым зыӏохьэм, къызэкӏожьым, тренер ныбжьыкӏэ Арэпсэу Романым ригъэжьагъ набор уфая ыӏуи, Тӏэкӏу сыкъегупшыси, сегупшысэжьи сыкӏуагъ. Джащтэу къыхэсхыгъэу хъугъэ. Кӏо, для себя зыфаӏуагъэм фэдэу езгъажьи, джащтэу сыкъыхэнагъ. Ары шъхьаем уицӏыкӏугъом убэнэнымрэ ар етӏанэ уисэнэхьат хъунымрэ зэфэшъхьафых. Зэфэшъхьафы сегуцэфап егъашӏэм сэнэхьат хъунэу сызэджагъэри нэпэмыкӏ. Сыд узэджагъэр? Технологический къэсыухыгъ, товароведение. Колледжи, университети, ну, спортым сыкъыхэнэнэу сегуцэфап вообще. Адэ сыдэущтэу укъыхэнэнэу хъугъа, Саид? Сыкъыхэнэнэу тхъу типащэ Къуае Хьазрэт, давай бэ тегъэплъба, пфэгъэхъут, зэрэпфэгъэхъути сэшӏэ ыӏуи, джай сыкъыхигъэнагъ. Джащтэу сыкъыхэсхыгъэу хъугъэ. Уятэ етӏани телевидением ӏоф щишӏэщтыгъэба? Гъуагъо Руслъан апэ дэдэ телевидением щезгъэжьагъэхэм ащыщыгъ. Зыкӏи угу къэкӏыгъэба телевидением укъыӏухьанэу ӏоф Хьау, щыпшӏэнэу? зэкӏэ тигъунэгъу сэнэхьатхэр зэкӏэ кӏэлэегъаджэх. Сяни, сяти, сянэжъи, сятэшыпхъуи зэкӏэ кӏэлэегъаджэх. Джай нахьыбэр тӏэкӏу сегуцэфан фай къыхэсхынэу, ау спортым е телевидением вообще сегуцэфап. Хотя сяни студенческий мыстым зырегъаджэм еджэнэу моджэ Мыекъуапэ къызэкӏожьым дзюдом Якуб Коблевым как раз къызэӏуихыгъагъ отделениер. И джай ригъэжьэгъагъ, Союзми ещанэ чӏыпӏэ къыщырихыгъагъ бэнэнымджэ, папи еджэфэ нэс тӏэкӏу кӏотыгъ, ау бэнэныр къыхэсхынэу Сегуцэфап егъашӏэм. Саид, унагъо уихьагъэба, Мерэмхэм уряныс, узэхахьэм, сыдэущтэу уисэнэхьат къаштагъа, сыдэущтэу игугъу ашӏыгъа, ашӏогъэшӏэгъоныгъа узинысэхэм, сыд къыраӏолӏагъэ? Апэрэ мафэм яунагъо сызихьан щегъэжьагъэу къыздырагъэштагъ. Тэдэ сымыкӏуами, гъогу сытемыхьами, тесых телефоным унэсыгъа, укъэсыгъа, сабыймэ гъэхъагъэ аӏозэ, ау зэ нэмыӏэми иягъэ къысагъэкӏыгъэп, е укӏотэп, е мыстэп афэдэ сиӏап. Дзюдоист нысэ къытфащэ аӏуагъэра? А кӏо, якӏали тӏэкӏужэ пылъыгъэшъ, агъэшӏэгъуапын фае фэдизэу. Саидэ джыдэдэм спорт еджапӏэу Кобл Якъубэ ыцӏэ зыхьырэм ущэлажьэ, дзюдомкӏэ кӏалэхэр огъасэх. Хэта бгъасэхэрэр? Илъэс тхьапш аныбжьа? Кӏали пшъашъи сэгъасэ, апэрэ классым щегъэжьагъэу и къамыухыфэ нэс нахьыбэм кӏалэх тиӏэхэр. Пшъэшъэ цӏыкӏухэри тиӏэх, ау нахь макӏэх ахэр зэрэхъоу, тӏэкӏу тименталитет къафидэрэпын фай, ау пшъашъэхэр нахь гъэшӏуагъэу тӏыгъузэ къэтэгъэхъух. Хэта анахь цӏэрыӏо хъуи гъэхъагъэхэр зышӏыгъэхэ кӏалэу бгъэсагъэхэу джы бгъасэхэрэм ащыщэу сыд фэдэ зэнэкъокъуха зыхэлажьэхэрэр? Къытфэӏуатэба зэкӏэми зырызэу ацӏэ къеӏозэ. Анахь гъэсагъэ, кӏо цӏэ ацӏэхэр къэпӏоныр зыгорэу къытщыгъупшэкъомэ агу къеотмэ сэӏо, а так первенство Южного федерального округым щегъэжьагъэу всероссийский турнир, мастерский турнир изгъэкъоу нахьыбэм пшъашъэхэр ары. Пшъашъэхэр ащыджэ молодецых, пӏоми хъут къэралыгъо зэнэкъокъуми призовой мыстхэр къахьыгъэуи уже сиӏэх. Кӏо, зыгорэ къыпщыгъупшами, агу къеонэпщтын, анахь гъэхъэгъэ инхэр зышӏыгъэу уиӏэ бэнакӏохэм, кӏалэхэм, пшъашъэхэм ацӏэ къеӏоба? Пшъашъэхэмкӏэ ма Хьакӏакӏу Данэ, Патокъо Заринэ, Лоднева Аня, дэдэм Питер фэбанэ, Головинова Дарья, ар ма бэмышӏэу серебряный медаль къыщихьыгъ зэнэкъокъум, къэралыгъо зэнэкъокъум. Бэ, бэ пшъэшъэ цӏыкӏухэр нахьыбэ Мыгу Милан, ахэм джа всероссийский турнир мастер спортхэр рагъэкъугъэу, джы ежьхэми тренерский ӏофшӏэныр паублэжьыгъэу ӏоф ашӏэнэу къыхахыгъ. Кӏалэхэмкӏэ? Кӏалэхэмкӏэ джа всероссийский турнирхэр джы нахь тыкъырэу къэхъугъэхэу хэлажьэх, ау джы тӏэкӏужьэ пшъашъэхэм акӏэхьанэу джы тӏэкӏу яӏ. Саид, мары зэнэкъокъухэр щыӏэхэу, программэхэр, репортажхэр тшӏынхэу тыкъызыкӏокӏэ, тренерхэм сыкъышъулъэплъэ, лъэшэу шъугумэкӏызэ, алрэгъум тет кӏэлэцӏыкӏоу, кӏалэу, пшъашъэу банэрэм шъудэӏэпыӏэ, шъуфэгумэкӏы. Етӏанэ къызытекӏыжьыкӏэ, хэукъоныгъэу сыд фэд ышӏыгъэхэр, сыд тэрэзэу ышӏагъэ, сыд ымышӏагъэ, зэхэшъофыжьха ахэр? Ой, соревнование къэс ай сэ сыгу дэхьыкӏырэр, садэгъуи мэхъу, сатекӏоуи мэхъу, сяубзэуи мэхъу. Ар къахьыгъэми, хэукъуагъэхэми а схваткэ зэрэкӏуагъэу зэкӏэ зэхэтэфыжьы. Зы тренировкэп зэрэдгъакӏори, тӏоп, щэп, тхьамафэ реным зэхэтфыжьэуи мэхъух ахэр. Джыдэдэм пшъашъэхэм ары бэу къакӏох пӏуагъэ, нахь дзюдор бзылъфыгъэ спорт лъэпкъэп аӏозэ тесагъ. Джы нахь пшъашъэхэр нахьыбэ мэхъухэмэ, бзылъфыгъэ спорт лъэпкъэуи мэхъуа дзюдор зэрэхъурэмкӏэ? Ой дэдэм зи бгъэшӏэгъожьынэу щытэп, особенно бзылъфыгъэм къыхихыгъэмэ афэдэм. Къэралыгъо зэнэкъокъум тызкӏоджэ бзылъфыгъэ тренерэу нахьыб даже къакӏохэрэр. Тэ тиреспубликэ тӏэкӏужъыеджэ тӏэкӏу ыуж тыкъенэ, ау бгъэшӏэгъожьынэу щытэп. Джы пшъэшъэ цӏыкӏухэри нахь къагъакӏо хъугъэ. Нахьыбэрэ нахьыбэ хъунхэу тыщэгугъы. Ау о тренерыр дзюдомкӏэ ухъунэу ебгъэджэнхэу зыоӏом, сыда уянэ уятэ къыуаӏогъагъэ тӏэкӏу фэягъэха, хьауми фэмыягъэха, сыд фэмыехэ фэдэуи къызхагъэщыгъагъа? Хьау, зэ ныӏэми сяти сяни хьау аӏуап, ежьхи бэнэным тӏэкӏу пылъыгъэхэшъ, уфаемэ угукӏэ къыхэпхыгъэмэ, къыхэпхыгъэмэ папэ ӏуакӏэу укӏон фай, къэбгъэзэжьын зи къыхэмыгъафэу ыӏуашъ, кӏо джаущтэу тыкъыхэнагъэу пока ӏоф тэшӏэ. Джыдэдэм тиреспубликэ дзюдомкӏэ тренерхэр нахьыбэхэр хъулъфыгъэх. А еджапӏэу ӏоф зыщыпшӏэм щылажьэхи зэкӏэ хъулъфыгъэх, о зыр араба бзылъфыгъэу ахэтэ тренерэу? Нэбгыритӏу шъохъу. Ау хъулъфыгъэхэм уаготэу ӏоф пшӏэ зыхъукӏэ, етӏани ар спорт лъэпкъэу, етӏани бэнэн ӏофэу, ежьхэм узэрафэдэ, уишэнкӏи, уилъэшыгъэкӏи мафэ къэси къэбгъэшъыпкъэжьын фай. Сыдэущтэу уадэхъура а хъулъфыгъэ тренер цӏэрыӏоу мы республикэм исхэу уздэлажьэхэрэм? Апэрэ илъэсыр къиныкӏаегъ. Ау тинахьыжъхэр, а коллективым хэт нахьыжъхэр бэу къыздеӏагъэх. Ахэм ауж зыкъисымыгъанэзэ, Тхьаегъэпсэушхо ясӏонэу сыфай Бинанэкъо Байзэти, Рэмэзани, Адзынэ Алии, Бастэ Салими, Нипсо Бислани ахэм анаӏэ къыстетызэ, ежь тренировочнэ процессыр зэрэбгъэуцутыр, сабыйхэм тӏэкӏу уазыдыхэттэ апэрэ илъэситӏум бэу къыздеӏагъ. Джы ахэм тхьаегъэпсэушхо ясӏонэу сыфай, мы ахамэ цӏэп нахь шӏокъинытыгъа тшӏошӏ. Дэдэм уже къысэсэжьыгъэхэшъ, сабыйхэу къэхъухэми результатэу къагъэлъагъорэр уже нахь сыкъырадзэ хъугъэн фае. Кӏэлэцӏыкӏу дзюдом къызащэкӏэ хъулъфыгъэ дэжь тщэт, бзылъфыгъэ дэжь тщэт аӏоу зэхадза ны-тыхэм, хьауми таущтэу уадэжь къакӏора сабыеу бгъасэхэрэр? Апэрэ илъэсым кӏо къиныгъэ уамышӏэу хъуджэ, етӏанэ уихэгъэунэфыкӏыгъэхэр нахьыбэ хъу къэс, уимакъэ рагъэӏу къэс уже о ухагъэунэфыкӏыгъэу къыпфакӏох. Къыпфакӏоха ащтэу джы? Ары, бэ къакӏори джащтэу хэгъэунэфыкӏыгъэу садэжь фаехэу. Дунэе зэнэкъокъоу тыда шъуздакӏохэр, сыд фэдэ хэгъэгухэм пщэхэра Саидэ? Зэрэ Россиеу къэткӏуахьыгъ, зэрэ Россиеу ӏэкӏыб хэгъэгухэр пштэхэмэ шъокӏуа ӏэкӏыб хэгъэгухэм? Ежь спортсменхэр сборнэм зыхафэкӏэ ары Кубок Европи, Будапешти, Португалии макӏох, Италии, ежь сборнэм игъусэхэу. Бгъасэрэ кӏэлэцӏыкӏухэм текӏоныгъэ къахьыгъэ хъумэ, о уитекӏоныгъэу фэдэу огушӏуа, Саида? Адэ тэгушӏо джи къамыхьыгъэми тадэгъы, къахьыгъэми тадэгушӏо. О хэта анахь уикӏэлэегъаджэу плъытэрэ дзюдомкӏэ? Вообще апэрэ дэдэу зесэгъажьэм Оробцов Роман Сергеевичым дэжь езгъэжьэгъагъ. Джа дэхэкӏае къисхилъхьагъ, ау зэкӏэми тинахьыжъэу залым чӏэтым тӏэкӏу-тӏэкӏузэ Мы къыӏысхымэ, сэсые хэзгъахъомэ, мы къыӏысхызэ, сэсые хэзгъахъозэ, тӏэкӏу джащтэу изгъэкъугъ. Зэкӏэми тхьаегъэпсэушхо ясӏонэу сыфай. Саид, о сабый тхьапш уиӏэ Зы пшъэшъэ цӏыкӏу сиӏ. Спортым пылъа? Хьау. Сыда адэ? Цӏыкӏуфэ нэс дэгъоу пылъыгъ, ау тӏэкӏу нахь ин зэхъум еджэным нахь зыритыгъ. Ар папэ фэдэу нахь хъугъэ, еджэным нахь теӏункӏэ. Уишъхьэгъусэ сыд ыӏорэ джыдэдэм тренерэу дзюдомкӏэ узэрэлажьэм пае? Кӏо ышӏэзэ шъхьэгъусэ шъузэфэхъугъ, ау джы илъэс пчъагъэ тешӏагъэу сыд ыӏорэ е къыхэкӏыжь еӏуа, е хьауми къыбдырегъашта? Къыздырегъаштэ, зы мафэ къыхэкӏыгъэп, е оуеп, укӏотэп, къэпкӏуахьтэп ыӏуап, е хъулъфыгъэхэм уахэт зэпытэп ыӏуап, наоборот къыздырегъаштэ, ари гукӏуагъохэ иӏэхэуи мэхъух, сэ сыгу къеуагъэу сыкъызыкӏожьджи е сыгушӏоу сыкъызыкӏожьджи зэкӏэ афэдэ къабзэу. Саид, тиуахътэ ыкӏэм факӏо, ау джыри зы упчӏэ къыостынэу сыфай, студием цӏыфэу къезгъэблагъэхэм зэкӏэми а упчӏэ афэсэгъазэ. Уиӏофшӏэн уигъэтхъэжьызэ ошӏа, гухахъо хэогъуата? Ары. Сабыеу гъэ къэс къыпфакӏорэ апэрэ классым щегъэжьагъ школэ къеухыфэ нэс инэу зэрэплъэгъу, ин зэрэхъугъ, цӏыф зэрэхъугъ, къыхьыгъ, къымыхьыгъ фэӏуапэ, цӏыф дахэ зэрэхъугъэм пае ай уегъэгушӏо. Бэмэ уже къэщагъэу джэгухэми сыкъырагъэблагъэ, ар гу фабэ уиӏ, цӏыф зэрэхъугъэхэр плъэгъунэу. Тхьауегъэпсэу, Саид, уахътэ къыхэбгъэкӏи укъызэрэкӏуагъэм пае шъуигухэлъхэр ори бгъасэрэ кӏалэхэми Тхьэм къыжъудегъэхъух, ренэу текӏоныгъэ къэшъухьыгъэу къэжъугъэзэжьынэу ары. Опсэу.